Corvette on Eestis ametlikult tagasi, aga seekord on kodu vahetatud ja kolitud Ameerika autosalongi, kuid see ei ole kõik, mis Corvettiga muutunud. Selle uue põlvkonna C8 ümber on väga palju haipi olnud ja iseenesest ma üht-teist mõistan, sellepärast et General Motorsi jaoks on see vägagi oluline mudel ja võrreldes eelmise põlvkonnaga on see auto teinud täiesti teistsuguse hüppe. Võiks isegi öelda, et 180-kraadise hüppe. Ja kui nüüd aus olla, siis seda autot täna reklaamitakse kui superautot. Ja peamiselt just seetõttu, et mootor on eest kolinud siia taha. Ehk siis tegemist on keskmootoriga autoga, nii nagu näiteks Lamborghini Huracan või McLaren 720S. Ja järgmine väga oluline muudatus on selle auto puhul see, et seda autot on võimalik saada ka hübriidina ja seda esmakordselt. Ja see hübriid on ka kogu Corvetti ajaloos esmakordselt nelikveoline. See auto siin on standardmudel ehk siis Stingray, aga sellele on lisatud juurde Z51 pakette, mida saab ka siit pidurisadulate pealt lugeda. Ja see tähendab seda, et selle Z51-ga on sellele autole tulnud suuremad pidurid, taga elektrooniline differ, siis on vabam väljalase, natukene rohkem jõudu mootorist ja üht-teist tähtsat veel. Unustasin ära juba. See tagatiip tuleb ka Z51-ga juurde, et see auto oleks veel sportlikum ja jõulisem ja ägedam. Eestis pakutakse seda autot 2 keretüübiga, ehk siis sellist kupeed, kus seda katust on võimalik ära võtta ja selle katuse saab siia pagasiruumi peita. Ja tegelikult on olemas ka niinimetatud kabriolett või õigemini oleks öelda roadster, kus siis katus sõidab maha. Aga erinevus nendel on see, et kupee puhul on võimalik siit aknast vaadata ka mootorit, aga kabrioletil seda võimalust ei ole. Ja siis pakutakse ühte mudelit veel, see kannab nime Z06. Tegemist on siis kõige puhtatõulisema ringraja versiooniga, mis siis muidugi ka tänava legaalne. Ja sellel on tänasel päeval kõige võimsam seeriatootmises olev vabalt hingav bensiinimootor. Muide V8 ikkagi loomulikult. Ja see Z06 tuleb siis juba Michelin Cup 2 tänavalegaalsete slikkidega, palju kõvema aerodünaamika paketiga, et see auto oleks siis ringrajal meeletult kiire. Loomulikult ka süsinikjõud pidurid on Z06 standardis. Ennem kui ma disainini jõuan, siis selle auto kaalujaotus on 40-60 tänu sellele, et mootor on siis siin tagasilla kohal. Ja sellest disainist rääkides, siis see auto justkui meenutab Corvetti, aga samas jätab justkui mulje, nagu tegemist oleks mõne eksootilise Itaalia autoga. Aga kui sa selle auto disaini vaatad ja seisad just siin taga, siis sa saad aru tegelikult, et kogu see disain tiirleb ümber Stingray ehk siis Astelrai kalakeha kujule. Ja see tuleb väga hästi välja just siin taga seistes, ülevalt poolt alla vaadates, täpselt nii nagu Coca-Cola kerega Corvettilgi. Lisaks kõik Eestis müüdavad mudelid on Euroopa mudelid ja nendel on ka rahvusvaheline garantii, mis kestab 2 aastat. Nüüd on Corvettil 2 pagasiruumi. Üks on siin ees, mille saad väga mugavalt siit kaitseraua alt ilusti lahti teha. Muide, nii esimene kui ka tagumine luuk on servosulguriga, nii et sa ei pea neid luuke paugutama. Ja siin ees on ruumi, ütleme selline 2 spordikotile. Ja lähme nüüd vaatame, kuidas tagaruumi on. Tagumine luuk täidab 2 funktsiooni. See on nii kapoti eest kui ka pagasiruumi luugi eest. Siin on olemas siis pagasiruum, kuhu mahub tegelikult 2 golfikotti. Aga kui see katusepaneel on siia kinnitatud, siis tegelikult enam need siia ei mahu. Küll muidugi siia alla jääb natukene ruumi, näiteks me saime oma kaamera statiivi siia alla ära panna ja tegelikult joped või mingid sellised väiksemad asjad mahuvad ka ära. No ja kui sa juba siin luugi all oled, siis tegelikult on ju üsna ilus vaadata seda vabalt hingavat V8, mis on tänasel päeval muutumas juba üha haruldasemaks.
Proovisõiduks on Stingray Z51 Performance Packiga, millel kuiv karteriga vabalt hingav 6,2-liitrine V8 mootor, mis arendab 354 kilovatti ja 637 newtonmeetrit. Käigukastiks on 8-käiguline topeltsiduriga automaat ning veoskeemiks tagavedu. Selle uue Corvettiga sõites siin rooli taga on mul kohati selline tunne, nagu ma sõidaksin mõne Euroopa superautoga, näiteks McLareniga, Lamborghiniga, Ferrariga, sest just sellisena mõjub kõik see rooli taga istumine, selle auto käitumine. Aga siin on ainukene üks ebakõla. Nimelt see V8 lärmab ja teeb väga ilusat häält, aga tegemist on ikkagi Ameerika V8-ga, mis läheb pöördesse 6500 pööret ja siin ei ole sellist kiunuvat, lärmavat V8 häält, nagu on näiteks Ferraril või McLarenil. Aga sellegi poolest tegelikult see emotsioon, mis sa siit rooli tagant saad, on suurepärane. Järgmiseks ma suhtusin autosse selle ülehaibi pärast natukene skeptiliselt, et mingi järjekordne Ameerika auto ja ma ei usu, et see selliste superauto mõõtu välja annab. Aga isegi see baasversioon, tegelikult see sõidab ülimalt hästi. Need elektrooniliselt reguleeritavad amortisaatorid sa saad mõnusalt jäigaks panna niimoodi, et sa tunned tagumiku kaudu kõike neid ebatasasusi. Sa saad väga hästi aru, kuidas see kere toimib just ringraja peal, mis positsioonis on sul rool. Kõike seda sa tajud, tunned ja see, kuidas 8 topeltsiduriga automaatkast koos selle vabalt hingava suure V8-ga kokku toimib, see on tegelikult väga fun, väga äge. Ja ükski turbotatud bensiinimootor ei saa sellele lineaarsusele nii hästi ligi. Ja sellel autol on muidugi tohutult palju pidamist. Küll muidugi, kui rehvid on külmad, siis see meenutas mulle väga Ferrari Roomat. Ehk siis natukene annad gaasi ja juba tagumik käib ühele poole, teisele poole ja sa ei saa seda jõudu maha. Aga nii kui rehvid on soojad, siis seda külgmispidamist on väga-väga palju. Ja isegi need tavalised pidurid saavad selle auto seisma jätmisega hästi hakkama. Küll muidugi need kipuvad mingil hetkel üle kuumenema, mis on ka üsna normaalne ja see on eeldatav. Seetõttu just see Z06 oleks parem valik just neile, kes tahavad ringraja peal ikkagi rohkem sõita. Mis puudutab roolisüsteemi, hästi kiire, hästi naksakas, mõnusalt raske, mõnusalt survestab või surub vastu seda rooli, kui rattad on välja pööratud, aga natukene rataste käitumise tagasisidest jääb puudu. 8-käiguline topeltsiduriga automaat, nagu ma ütlesin, hästi kiiresti vahetab käiku. Küll ei ole päris Porsche tasandil, aga sellegi poolest väga-väga ligilähedale. Ja 0-100 kiirendus 3,5 sekundit. See on ikka mõnus. Sellepärast neid Corvette tehaksegi. Kui üldsusele on jäänud arusaam, et ameeriklased ei oska autode salonge kokku panna ja see kõik nigiseb ja nagiseb ja see ei kõlba mitte kuskile, siis Corvette tõestab taas, nii nagu ka tegelikult teisedki viimase aja Ameerika autod, et see olukord siin sõitjate ruumis on sootuks teistsugune. Ma võiks öelda, et tegelikult selle Corvetti salong näeb kohati isegi parem välja kui mõnel Euroopa autol. See ei nigise, see ei nagise, kõik on ilusti kokku pandud. Kõik materjalid näevad väga uhked välja, nahaga kaetud, ilusti õmblused, mis jooksevad ka sirgelt. Korralikud ekraanid, näidikute plokk, väga hea disainiga. Ma näen siin digitaalselt suurelt kiirust, vajadusel näen ka suurelt, mis käiguga sõidan ja vajadusel näen ka kõike vajalikke temperatuure, mis on siis näiteks ringraja sõidul olulised. Samuti on siin ka tegelikult väga mõnus selline jäme rool, aga selle rooli kuju on jällegi selline, mis
lahterdab inimesed kahte lahtrisse. Ehk siis kellele meeldib, kellele ei meeldi. Minule see justkui vormelilik või näiteks isegi kartilik rool meeldib. Ülevalt kandiline, alt kandiline. Hästi mõnusalt istub kätte. Sõiduasend ikkagi selline nagu ühes superautos, ehk siis sa istud väga madalal. Kuna sellel autol on performance pakett, siis on ka siin natukene toekamad korvistmed, mis on minu keha jaoks väga mugavad, väga mõnusalt reguleeritavad, hea sõiduasendi leiad kiirelt ja kiiremal sõidul oled siin istmeses korralikult kinni. Lisaks on sellel autol ka Bose kõige võimsam helisüsteem, mis autosse paigutatud ja see mängib tegelikult mõnusalt maalakalt. Jällegi, inimesed lähevad kahte lahtrisse nüüd selle keskkonsooliga. Ehk kogu see keskkonsool on keeratud juhi poole. Ja jällegi mõnedele see meeldib, mõnedele ei meeldi. Minule väga meeldib, kuna siin on hästi palju füüsilisi nuppe, neid on väga lihtne hallata. Ja samas jääb ka see kõrvalistuja täiesti teise kookonisse. Ja see tekitab jällegi omakorda sellise sportauto tunde. Juhtmevaba telefonilaadija on siin olemas, aga see ei ole just kõige mugavamalt paigutatud, kuna see on siin kahe istme vahel ja ei ole just kõige mugavam sinna telefoni panna ja seda telefoni sealt ära võtta. Aga vähemalt on see laadija olemas. 2 topsihoidjat on olemas, ka jällegi väga mõnusalt paigutatud, ehk siis kui sa hakkad näiteks Pärnusse ringrajale sõitma või siia Tabasallugi ringrajale, et siis saad enne sõitu natukene kohvi juua või vett või midagi. Korralik käetugi on olemas, kuhu saad rahakoti panna ja väljavaate parandamiseks on siin olemas ka digitaalne peegel, sest et tegelikult ega siit väiksest aknast selja taga toimuvast suurt midagi ei näe. Ja kui sa ostad selle kupee endale selle mõttega, et väga tihti sõita lahtise katusega, siis ma võin sulle öelda, et linnakiirustel on täitsa mõnus sõita. Aga kui sa jõuad juba maantekiirusteni, siis tegelikult siia salongi tekivad üsna suured tuulekeerised. Ja järgmine asi on ka see, et kui sa oled 1,80 m või pikem, no näiteks nagu mina, siis tegelikult sul on juba pea üsna lähedal sellele katuse servale, mis tähendab seda, et tuul hakkab ikkagi sul juukseid sasima. Mõnele jällegi see feeling meeldib, mõnele mitte. Aga vähemalt sa tead sellega arvestada. Seda uut Corvetti on igapäevaselt Eestis ka isegi mugav kasutada, kuna vedrustus ei ole isegi kõige jäigemas seades ebamugavalt rappuv. Jah, sa tunned küll igasuguseid ebatasasusi, aga see ei ole sugugi ebamugav. Ja kui sa jätad selle standardrežiimi, tuurrežiimi, siis auto sõidab üllatavalt mugavalt just sellise sportauto või superauto kohta. Tavasõidul on muidugi ka see V8 mootor liigagi vaikne ja ma sooviks, et see natukene rohkem lärmaks ja tekitaks emotsiooni juurde. Ja igapäevasel kasutamisel ei maksa karta ka teekünniseid, kuna sellel autol on ninatõsteseade, mis suudab salvestada kuni 1000 positsiooni. Seega ei pea sa muretsema, et kuidas sa saad üle mõnest teekünnisest. Ja võib-olla kõige rohkem ma tunnen selle auto puhul puudust distantsi jälgivast püsikiirushoidjast. Tavaline püsikiirushoidja on olemas, aga kuna meil sõidetakse nii ebaühtlaselt, siis tegelikult see distantsi jälgiv püsikiirushoidja annaks mugavust juurde. LED-tuled näitavad hästi, kaugtulede ümberlülitus on olemas, ei ole siin mingeid uhkeid LED-matrikstulesid, täiesti tavalised LED-tuled, aga sellest täiesti piisab. Väljavaatega on nüüd niimoodi, et see A-piilar vajab harjumist, kuna see tuleb üsna sellise terava nurga all sulle lähemale. Järgmiseks aknad on üpris väiksed ja küljepeeglid on hästi sellised suured ja kerest kaugele viidud, mis kohati võivad ka tekitada pimenurkasid ja selja taha vaadates iseenesest on äge, sa näed neid suuri laiasid puusasid, aga ega sa väga palju ei näe, mis selja taga toimub. Ja kui sa tahad üle õla niimoodi vaadata, siis tegelikult seal on ka vägagi suur selline pimenurk. Aga õnneks saab keskpeegli lülitada kaamera või siis digitaalrežiimi ja see annab päris palju õigemini see kompenseerib päris palju just seda kitsast nähtavust ja kellele ei meeldi, siis saab selle peegli tegelikult tavarežiimi ka panna. Rool ei ole tavalises sõidus liiga jäik, pidurid töötavad hästi, keskmiseks kütusekuluks lubab tootja 12,8 liitrit sajale, mina sellega oma proovisõidul sain.
automaatkast ummikus, kui sa edasi-tagasi seal hästi rahulikul kiirusel nikerdad, siis sa tunned, et see natukene jõnksutab, aga väga sarnaselt siis Nissan GT-R-ile ja see on selliste topeltsiduriga kastide puhul üsna normaalne, sellega harjud ära. Siis rehvimüraga tegelikult siia salongi tuleb seda üsna palju, aga see on ka ootuspärane sellise klassi auto puhul ja ma võin teile öelda, et tegelikult ega McLaren Artura ei ole kuskilt otsast vaiksem ja kui ma hästi mäletan, siis tegelikult Ferrari Roma puhul oli ka rehvimüra üsna palju salongi kosta. Istmesoojendused, istmejahutused olemas, roolisoojendus olemas, Apple CarPlay tugi olemas, tegelikult kõik eluks vajalik olemas. Hinnaga on nüüd niimoodi, et selline Stingray baasmudel maksab 107 000 eurot, 106 pudinatega täpsemalt. No. Ja siis selline proovisõiduauto maksab 130 000 eurot. Ja kui ma nüüd siia võtan võrdluses ükskõik millise ligilähedase konkurendi, mis suudaks ka kiiresti sõita, võib-olla isegi natukene kiiremini, siis need maksavad ikkagi väga palju rohkem. Näiteks Maserati MC20 hind alates 230 000, võtab siia kõrvale näiteks ka McLaren 750 S, mille hind alates on umbes 300 000 eurot. Seega see Corvette on oma jõu, oma võimsuse, oma sooritusvõime poolest väga soodne. Uus Corvette on väga kiire, lihtne kasutada ning selle raha eest väga palju autot ja kiirust.